aga näiteks kas igahommikune palvus, hommikute alustamine ühtemoodi, et mul on 4. klassi poisid, et ma näen nüüd see aasta, nad on küll teinud seda kõigega rahu, et nad nagu hommikuti nad ootavad seda, et päev algaks ühtemoodi. Nii kui keegi hilineb, siis ma näen seda päev otsa, näen seda nagu, et midagi on sassis, mingi rütm ei ole paigas, et siis on selline rahutus, et seda on näha ja samamoodi see päeva lõpetamine, et nad saavad täpselt aru, et nüüd on päev läbi, nüüd hakkab see tegevus, et see nagu see rütm ja see korrastatus, et see on nagu hästi oluline ja see hakkab meil kohe hommikul pihta just kui nende korrastamise ja ise enda korrastamisega, et ja samamoodi, no, et kui see rütm saab hommikul paika, siis see läheb läbi päeva.